Syukur Alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita sehingga kita akan bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak. Baik tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang dikasihi sekalian, InsyaAllah pada malam ini kita memilih sebahagian daripada tafsir surah Yusuf. Surah Yusuf salah satu di antara nama nabi-nabi dan rasul-rasul alaihissalatu wassalam. Ya, contohnya di dalam Al-Quran ada satu surah namanya surah Nuh, bersempena dengan Nabi Nuh. Surah Hud bersempena dengan Nabi Hud, Ibrahim. Demikianlah juga surah Yusuf, salah satu di antara beberapa orang nabi dan rasul. Baik, surah Yusuf ni turun di Makkatul Mukarramah, artinya sebelum daripada Nabi berhijrah ke Madinatul Munawwarah. Dan bila dikaji oleh ulama tafsir, ia merupakan surah yang ke-53 turun mengikut susunan surah yang pertama, kedua, ketiga dan seterusnya. Kan kita pelajari Al-Quran ni ada 114 surah, ada 30 juz, 6,236 ayat. Artinya mengikut susunan ayat demi ayat, dia surah yang ke-53 turun. Dan surah Yusuf ni memiliki 111 surah. Ya, 1, 2, 3 bila dihitung bilangan banyak ayatnya ada sebanyak 111 surah. Baik, kita memilih ayat yang ke-101. Ya tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita boleh buka Al-Quran surah Yusuf juzuk yang ke-13 pada ayat yang ke-101. Ya, baik, kita baca ayatnya terlebih dahulu, kemudian kita terjemahkan, kita huraikan. Allah berfirman, A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Yang bermaksud, wahai Tuhanku, ini doa, permohonan, permintaan. Ya, bila sebut tentang doa ni, dia permohonan, permintaan. Ya, ada ketikanya doa itu bentuk puji-pujian. Doa ada bentuk pujian, bukan permohonan, bukan permintaan. Ya, contohnya bila kita menyebut perkataan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, itu di antara contoh doa berbentuk pujian. Ya, pujian-pujian kepada Allah. Nah, ada ketikanya doa ni bentuk permohonan, permintaan. Ya, kerana kita makhluk, sifat makhluk ni dilemah. Dia ada kekurangan. Maka dia kena memohon kepada yang maha sempurna, yang maha berkecukupan, yang maha kaya, tidak lain dan tidak bukan ialah Allah. Sebab itu dalam istilah yang lain Allah disebut Khaliq. Apa maksud Khaliq? Sang pencipta. Kesempurnaan Allah berbeza dengan makhluk ciptaannya. Sebab itu selain daripada Allah itu dinamakan makhluk. Allah Khaliq, dia sang pencipta, makhluk yang diciptakan olehnya. Bila sebut tentang makhluk ni pasti ada kelemahan, kekurangan. Siapapun dirinya, dia tidak sempurna, pasti ada kekurangan, kelemahan, tidak berkecukupan, sangat berhajat kepada sang pencipta. Baik, apa doa permohonan Nabi Allah Yusuf alaihissalam? Wahai Tuhanku, sesungguhnya engkau telah memberikan kerajaan kepadaku. Nabi Yusuf berdoa ni tatkala ia mendapat pangkat kedudukan Raja Mesir. Maka dia bersyukur kepada Allah, lalu dia pun seolah-olah berinteraksi dengan Tuhan
penciptanya. Ya, wahai Tuhanku, sesungguhnya engkau telah memberikan kerajaan kepadaku dan engkau telah mengajar kepadaku tentang takbir. Tentang takbir mimpi, maksudnya tentang mimpi ni engkau yang telah mengajar kepadaku sehingga aku mengetahui pentakwilannya. Mimpi yang bagian-bagian, oh ini di antara perkara yang akan berlaku. Siapa yang mengajar tentang takbir mimpi tersebut, tafsiran mimpi itu tidak lain dan tidak bukan Tuhanku. Ya, tanpa ajaran daripada Allah, wahyu daripada Allah, manusia tak mengetahui apa perkara yang berlaku, kan? Melainkan dengan wahyu Allah, dengan kehendak Allah. Allah yang menyebut, Allah yang mengkhabarkan bagian-bagian tafsirannya, kalau bagian-bagian mimpinya, kan? Baik. Kemudian kata Nabi Allah Yusuf lagi, wahai pencipta langit dan bumi. Ya, mengagungkan, membesarkan, memperhebatkan Allah. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, engkaulah pengurusku, ya, pentadbirku, pelindung, pembantuku di dunia, demikian juga di hari akhirat kelak. Nak menandakan bahawa kehidupan kita ni ada dua tempat. Hari ini kita berada di dunia, besok mungkin barangkali kita berada di alam akhirat yang berlainan dengan alam dunia. Ada persamaan tapi ada kelainan. Ya, persamaannya dunia akhirat kita hidup, kita mendapat nikmat, kita mendapat azab dunia. Begitu juga akhirat. Perbezaannya, hari akhirat ni dia one way. Ya, maksudnya kalau kamu dapat nikmat, maka nikmat itu berterusan, berpanjangan, berkekalan, non-stop. Sampai bila? Sampai Allah memasukkan kamu ke dalam syurganya. Nah, sebaliknya kalau dia mendapat azab, kesengsaraan, kedahsyatan juga akan berterusan, berpanjangan, berkekalan, sampailah satu ketika Allah mengampunkan segala dosa-dosamu, baru Allah masukkan kamu dalam syurganya, kan? Tapi kalau non-muslim, orang kafir yang hidupnya tidak berakidah dengan akidah yang benar, maaf, mereka percuma akan dimasukkan ke dalam neraka. Sekalipun masih hidup di dunia, dia seorang yang baik, kan? Bukan orang kafir ni semua jahat, ada juga yang baik. Ya, maka kebaikan mereka percuma besok di hari akhirat. Kebaikan Allah, keadilannya hanya Allah balas di dunia sahaja, full stop, kan? Baik. Kemudian kata Nabi Allah Yusuf lagi, tawaffani musliman, wafatkanlah olehmu hai Allah akan diriku dalam keadaan Islam. Musliman tu dalam keadaan menyerah diri. Islam ni, kita hidup beragama Islam, kita seolah-olah menyerahkan diri kita, roh dan jasad hanya kepada Allah. Islam agama Allah, bukan agama Nabi Muhammad, bukan agama siapa-siapa yang ampunya, tapi agama Allah. Dalam Islam ni dia ada peraturan, amar ma'ruf nahi mungkar, perkara ibiyat, halal haram dan lain-lain. Maka kita seorang Islam, menganut agama Islam, maka dinamakan orang itu Muslim. Kalau perempuan Muslimah, maksudnya menyerah diri kepada hukum hakam, peraturan agama yang ia anuti, agama Islam, yang agama Islam adalah agama milik Allah. Allah kata halal, dia kata halal. Allah kata haram, dia kata haram. Allah kata perkara ni amar ma'ruf, kamu perlu mengerjakan, melakukannya, dia pun buat. Allah kata perkara nahi mungkar, hendaklah kamu jauhkan, tinggalkan, kamu jangan terlibat, kamu jangan mendekati, menghampiri, sebab akan ada iqab, pembalasan, hukuman daripadaku, maka dia pun menjauhkan diri daripadanya, kan? Nah, sebab itu bila kita hidup dalam keadaan Islam, kita selamat, kita sejahtera, aman, damai. Bahkan kita memohon kepada Allah mati dalam keadaan Islam, juga menyerah diri kepada dia, kan? Bila hidup penuh dengan ketaatan, ketundukan, kepatuhan kepada Sang Pencipta sampai akhir hayat, diakhiri akhir hayatnya dalam keadaan husnul khatimah, maka alhamdulillah.
Sebab itu dalam Quran, dalam surah Ali Imran juzuk yang keempat, ayat 102, Allah peringat. Allah kan berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Coba kita perhatikan baik-baik maknanya. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Allah memerintahkan orang yang beriman ni haqqa tuqatih, bertakwa kamu kepadanya dengan takwa yang sebenar-benar. Maksudnya kita hidup di permukaan bumi Allah ni hendaklah berhati-hati, cermat. Tutur kata, kelakuan, perbuatan kita dalam keadaan bersendirian. Tak ada kaitan, tak ada kena-mengena dengan makhluk ciptaan Allah, bersendirian pun kita kena hati-hati dan cermat. Apatah lagi berhadapan dengan makhluk seagama ataupun yang lain dengan agama kita, artinya dengan sesama Islam dengan non-Muslim, orang yang paling rapat, hampir hubungan dengan diri kita, ibu, ayah, suami, isteri, anak-anak, kita kena berhati-hati. Apatah lagi kalau dia seorang pendai, pendakwah, penceramah, pengkuliah, pentazkirah, lagi kena hati-hati. Allahu Akbar. Hari ini kadang-kala kita tengok, subhanallah, masya Allah, wa tabarakallah. Kalau ada 10 orang pendai itu, pendakwah, penceramah, pengkuliah tu, kita tak menafikan berlainan pandangan dan pendapat, tapi masih dalam ruang lingkup Al-Quran dan hadis, semuanya dibenarkan. Ustaz yang pertama ceramah tentang bagian-bagian, ustaz yang kedua cerita bagian-bagian, tapi dalam lingkungan, dalam ruang lingkup istimbatul hukmi, istidlal, mengambil hukum, pendalilan, marja', tempat rujukan, bersumberkan daripada Quran dan hadis sahih mutawatir, semuanya benar dan betul. Tapi kalau di luar ruang lingkup daripada Quran dan hadis, maaf, tak betul kan. Contohnya mudah, a'immatul mustahidina arba'ah, imam mustahid yang 4, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Banyak lagi ya, mazhab yang lain, contohnya Sufyanul Thawri, Al-Auza'i, cuma tak popular, tak masyhur. Mereka dari segi hukum hakam, kalau kita mengaji dalam ilmu fiqh, dalam bab ibadah, Hanafi kata begini, Malik kata begini, Syafi'i lain lagi, Hambali pun lain. Ada ketikanya bersamaan, ada ketikanya berlainan, tapi marja', tempat kembali mereka, istimbat, tempat ambilan hukum mereka, Quran dan hadis. Cuma cara memahamkan berlainan, semuanya benar dan betul. Kita dah bagi contoh, beberapa contoh dalam kuliah pengajian kita yang terdahulu. Untuk lebih memudahkan kita faham, apa contoh? Banyak. Kalau kita baca dalam Kitabul Fiqh alal Mazahibil Arba'ah, kitab fiqh menurut perundangan 4 mazhab, Kitabul Fiqh alal Mazahibil Arba'ah, pandangan 4 mazhab tu maksudnya Hanafi, Malik, Syafi'i dan Hambali, yang disusun oleh Syekh Abdul Rahman Al-Jaziri. Saya baca, saya pelajari, saya mencermati lebih daripada 10 bab. Lebih banyak. Kita ambil ya beberapa contoh supaya kita mudah paham. Imam Abu Hanifah, bersentuhan kulit lelaki dengan perempuan tak membatalkan uduk, sama ada dengan syahwat atau tak syahwat, berlapik atau tak berlapik. Ringkasnya, Abu Hanifah berpendapat sentuh kulit lelaki perempuan yang ajnabi halal nikah. Kamu ada nafsu kah, tak ada nafsu kah, berlapik kah, tak berlapik? Al-yad bil-yad, al-jil
tangan dengan tangan atau dengan kulit, sentuhan itu tetap tidak membatalkan wudu. Tapi bukan dari sudut hukumnya halal disentuh, bukan. Dari segi hukum kalau dia bukan ajnabi tetap haram. Cuma nak memfokuskan batal ke tak batal wudu. Tak batal. Dia mudakah, dia tuakah, ala kuliah sentuh tak batal. Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala sebaliknya daripada Imam Abu Hanifah, sentuh je sama ada nafsu syahwat atau tidak bernafsu syahwat, asyahwah biduni syahwah dalam bahasa Arab, tanpa syahwat. Sentuh je maka hukumnya tetap batal. Sentuh je, syahwat tak berlapik tetap batal. Kenapa Abu Hanifah kata tak batal, Syafi'i kata batal? Kedua-duanya tempat ambilan yang sama. Ayat Al-Quran, nas yang sama, aula mastumun nisa. Surah Al-Ma'idah ayat 43. Surah An-Nisa, maaf, ayat 43. Aula mastumun nisa. Abu Hanifah diambil dalil ni, kata tak batal. Imam Syafi'i pun ambil dalil yang sama tapi batal. Kenapa boleh jadi begitu? Kita berhenti bab ni dulu. Bagaimana pula pandangan Imam Malik dan juga Imam Hambali. Imam Malik, Imam Hambali, dia bukan tiru meniru. Imam Malik dulu lagi daripada Imam Hambali. Dan mereka tak sezaman. Imam Malik lahir di Madinah, wafat di Madinah. Imam Hambali dilahir di Baghdad, di merantau. Dia lahir di Baghdad, dia juga wafat di tempat yang sama, di Baghdad. Dia pergi ke Kufah, dia pergi ke Basrah, dia pergi ke Mekah, dia pergi ke Madinah. Tapi kebetulan dalilnya juga sama, aula mastumun nisa. Cuma Imam Malik dan Imam Hambali kata sentuhan tu kalau bisyahwatin batal wudu, tapi kalau tak ada syahwat tak batal wudu. Contohnya dengan anak yang belum balighah. Perempuan yang belum balighah sentuh tak batal. Pasal tak ada nafsu syahwat, cuma ada perasaan kasih sayang. Kan kita cium anak-anak, mana ada syahwat? Kita cium tu, kita kasih, kita sayang, kita peluk dia, kita dokong dia pasal kasih dan sayang. Begitu juga perempuan yang tua, Aisyah yang telah putus haid, umur 60-an, 70-an, sentuh tanpa syahwat, kata Imam Malik dan Hambali tak batal. Bermaksud tempat dalil ambilan mereka semua sama. Bila kita kaji-kaji, yang mana satu nak pakai? Hanafi kata tak batal, Syafi'i kata batal, Malik dan juga Hambali kata ada nafsu syahwat batal, tak ada nafsu syahwat tak batal. Yang mana satu yang betul? Walhal ambilan sama. Hanafi dia ambil pandangan daripada sahabat Nabi Abdullah ibn Abbas. Kerana Abdullah ibn Abbas mentafsirkan la mastumun nisa itu al-jima' wal wat'i. Maksudnya campur badan laki perempuan baru batal wudu. Kalau la mastumun nisa, sentuhan perempuan begitu tak batal. Tafsiran Ibn Abbas. Apakah dia mereka cipta? Tidak, kerana dia juga merujuk kepada hadis Nabi. Kita bukan nak bahas bab tu, nanti panjang. Bagaimana pula Imam Syafi'i kata batal, ayat yang sama? Kerana Imam Syafi'i dia bersifat lebih ikhtiyat. Tak apalah, kata Imam Syafi'i, walaupun tak batal dalam hadis-hadis, tapi aku beristiak batal sebab pandangan sahabat Nabi yang lain, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an kata batal. Kata ayat tu tentang sentuh menyentuh. Abdullah ibn Abbas kata tak ada kaitan sentuh menyentuh. Ayat tu berhubung kait dengan al-jima' atau al-wat'i, campur badan laki perempuan, bawa batal wudu. Kalau sentuh begitu tak batal. Abdullah ibn Mas'ud kata tak,
campur badan pun batal, sentuh begitu pun batal. Nah, bagaimana pula Imam Malik dan Imam Hambali? Dia mengkompromikan hadis-hadis yang banyak. Hadis-hadis banyak menyebut tak batal. Nabi dah ada wudu, Nabi nak salat, qabbala ba'da nisa'i dalam hadis tu. Nabi mencium sebahagian daripada isteri-istrinya, langsung salat, walam yatawadda, dan tidak mengambil wudu. Dah ada wudu, Nabi cium sebahagian isterinya, cium Aisyah radhiyallahu anha, langsung Nabi salat, walam yatawadda, tanpa berwudu. Nak menunjukkan ayat ni ada kebenarannya, tafsiran Abdullah ibn Abbas. Nah, walaupun begitu, kita jangan salah menyalahkan. Ala kulli hal, kita nak fokuskan begini, walaupun berlainan dari segi hukumnya, batal tak batal, tapi tempat rujukan sama. Ya, wallahu a'lam. Baik, kita berhenti bab tu dulu. Kemudian pada akhirnya dalam ayat ni, Nabi Allah Yusuf berdoa, wa alhiqni bis salihin, hubungkanlah aku dengan orang yang saleh, orang yang baik-baik. Kan? Baik, dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, demikian juga Imam Ahmad meriwayatkan, bersumberkan daripada Abdullah ibn Umar, tentang surah Yusuf, tentang Nabi Allah Yusuf ni. Apa kata adik Nabi? Walaupun Nabi Yusuf ni dulu lagi daripada Nabi Muhammad, ya, Nabi Muhammad kemudian, Nabi Yusuf lebih awal, lebih dulu. Tapi Nabi sebut dalam hadis, Al-Karimu Ibnul Karim Ibnil Karim Ibnil Karim Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Macam mana Nabi boleh sebut? Wahyu daripada Allah menceritakan kisah yang terdahulu. Yang bermaksud dalam hadis itu seorang yang mulia, anak kepada orang yang mulia, anak kepada orang yang mulia, anak kepada orang yang mulia. Siapa dia? Yusuf bin Yaqub, Yaqub bin Ishaq, Ishaq bin Ibrahim. Bermaksud ada keistimewaan seorang yang mulia. Bila kita kaji-kaji sejarah, ya, Nabi Allah Yaqub ni ada 12 orang anak. 12 orang anak, yang menjadi Nabi dan Rasul hanya Nabi Yusuf, anak yang ke-11. Kerana adik kepada Nabi Allah Yusuf namanya Binyamin. Ini bukan Binyamin S, bukan ya. Itu yang pelawak Indonesia, barangkali dah jadi Allah yarham, kan? Bukan yang tu, kan? Nabi Allah Yusuf saja di kalangan anak Nabi Allah Yaqub yang menjadi Nabi dan Rasul, ya, yang lain tidak. Baik, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim, saya ambil hadis ini dalam kitab At-Tafsir Al-Munir karangan Dr. Wahbah Az-Zuhaili almarhum, ya, hadis riwayat Imam Al-Hakim wa ghairih, dan selain daripada Imam Al-Hakim meriwayatkan asbabun nuzul surah Yusuf ni, sebab turunnya, annal yahud sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qissah Yusuf fanuzilat as-surah. Orang Yahudi ni pernah tanya dekat Rasulullah tentang kisah Nabi Yusuf, kemudian Allah turunkan surah Yusuf. Macam mana Nabi boleh tahu? Yusuf ni bagian, wahyu daripada Allah mengkhabarkan, menjelaskan kat Nabi. Nabi pun cerita dekat orang-orang Yahudi. Orang Yahudi ni ada ketikanya dia bertanya, ada dua fakta. Yahudi ni dia tanya kat Nabi ni, fakta yang pertama, dia nak tahu Nabi ni kalau seorang Nabi dan Rasul, dia tahu Nabi Muhammad ni Nabi dan utusan Allah, dia tahu. Fakta yang pertama ditanya tu pasal apa? Kerana kalau seorang Nabi dan Rasul, dia tahu kisah-kisah yang terdahulu, walaupun dia tak hidup sezaman dengan tu, dia mesti tahu. Pasal apa Yahudi boleh tahu begitu? Kerana Yahudi ni keturunan Bani Israel, nabi-nabi di kalangan Bani Israel dah bagi tahu. Nabi-nabi di kalangan Bani Israel bagi tahu, kalau dia seorang nabi dan rasul, kamu nak tahu
Dia mesti tahu cerita-cerita yang terdahulu dan cerita-cerita yang akan datang. Kalau dia mendakwa dia seorang nabi dan rasul, dia mesti tahu. Yahudi ni pegang apa yang dikhabarkan oleh Nabi Bani Israel yang terdahulu. Sebab itu fakta yang pertama ditanya Nabi, oh kamu kan Nabi, kamu kan Rasul utusan Allah, cuba cerita ke kami tentang kisah Nabi Yusuf yang terdahulu. Maka Allah turunkan wahyu melalui perantara malaikat Jibril dekat Nabi Muhammad. Nabi Yusuf ni bagian-bagian. Fakta yang keduanya, dia tanya, ya benar orang Yahudi ni dia tak tahu. Pasal Nabi Bani Israel dulu dah cerita. Perkara ghaibiyat hanya diketahui oleh Nabi dan Rasul sahaja. Dan khabar yang diberitakan oleh Nabi dan Rasul mesti benar. Walaupun mereka tanya, dalam hati kecil mereka ada keyakinan benar, tapi mereka tetap tak mengimani. Itu yang sikap degil. Dia berbeza dengan orang mukmin, orang yang meyakini Nabi, walaupun benda tu yang terdahulu, benda yang akan datang, ghaibiyat, bertentangan dengan akal pemikiran, tapi mereka yakin dan percaya. Faham tak? Yahudi ni dia tak tahu. Fakta yang kedua ditanya tu, dia cuma sekadar simpan maklumat. Pasal dia dah tahu, oh Nabi dia tahu cerita perkara ghaibiyat yang terdahulu yang akan datang. Cuma dia tak yakin. Walaupun hati kecilnya, oh betul Nabi dan Rasul. Cuma dia tak yakini, dia tidak mempercayai, sebab itu mereka kufur. Kita orang beriman, kita tak begitu. Quran cerita, hadis cerita, yakni hadis-hadis sahih mutawatir, walaupun barangkali macam tak logik dengan akal, kita tetap meyakini. Memanglah ada ketikanya bab keimanan, akidah ni dia bukan dengan logik, termasuk dalam bab ibadah. Ada ketikanya dia bukan pakai logik, bukan. Apa contoh bab ibadah yang bukan pakai logik? Coba tu. Saya bagi satu contoh yang paling mudah. Dalam masalah menyapu khuf, masul khuf, tahu khuf? Nabi pernah sebut dalam hadis, laukana dinu birra'i, kalaulah agama itu dengan akal, cerita bab ibadah. Dan saya dalam bab menyapu khuf itu, menyapu khuf di bawah bukan di atas. Dalam bab menyapu khuf dia di atas bukan di bawah. Atas sekali, kanan sekali, sapu, diusap belah kiri saya, cukup, dah boleh solat. Kalau agama dengan logik, patutnya yang logik, yang kotornya di bawah, pasal kita menapak, patut disapu di bawah, dibersihkan di bawah, tapi bukan dibersihkan, disapu, diusap di bawah, tak ada. Atas, kanan, kiri, atas, cukup. Kan? Nak menandakan ada ketikanya ibadah juga bukan dengan akal. Sebab itu dalam masalah akidah, ibadah, tauqif. Tahu tauqif? Tauqif ni maksudnya terhenti ia di atas dalil dan nas. Contohnya bulan Ramadan, kita berpuasa waktu bermula imsak azan subuh. Untuk lebih ihtiyat, 2-3 minit lagi azan subuh berhenti makan minum. Okey. Waktu berbukanya, waktu iftar maghrib. Kamu tak boleh macam-macam. Orang Indon kata jangan macam-macam kamu. Kita tak boleh beranggapan, berandaian, kamu buka waktu maghrib, I buka waktu isya, I lebih afdal daripada you. Pasal I extend, I dapat pahala ekstra. Oh, tak ada istilah itu. I sejam setengah lagi, lapar, dahaga, penat, letih, tak kalah Tuhan tak menilai. I lebih aula, lebih afdal, lebih baik, dapat pahala ekstra daripada kamu. Kamu waktu maghrib, I waktu isya. Benarkah dari satu sudut? Macam betul juga. Tak kalah penat, letih, dia lapar, dahaga, Tuhan tak nilai, sejam setengah lagi waktu isya. Dari segi logik macam betul juga, macam. Tapi nas Al-Quran dan hadis sebut begini, ibadah kita jangan menokok tambah. Tak ada istilah terbaik, lebih baik, lebih afdal, tak ada, cukup sekadar itu. Sebab itu kembali kepada ayat Quran ni, kalau boleh kita nak ringkaskan.
Tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita perbanyakkan doa ni di akhir ayat ni. Kan disebut anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kita minta 3 perkara. Walaupun doa ni betul doa Nabi Allah Yusuf. Boleh tak kita baca, boleh tak kita amalkan, kita jadikan sebagai kebiasaan. Kita sebatikan dengan diri kita, kerap anta waliyyi fid dunya wal akhirah, engkaulah pembantu penolongku ya Allah, pelindungku ya Allah, di dunia dan juga di hari akhirat. Matikanlah aku dalam keadaan Islam, dan hubungkanlah aku dengan orang yang saleh, orang yang baik-baik, yang terdahulu ibu ayah, datuk nenek moyang kita, begitu juga keturunan zuriat cucu cicit kita, sampai generasi kita yang terakhir berada di permukaan bumi ini, semua di kalangan orang-orang yang saleh. Kan? Tugas kita memohon, meminta kepada Allah, di samping sesuai selari dengan syariat. Kan? Kita beramal nih, kita jangan sebarangan. Apa yang Nabi ajar, yang Nabi contohkan, kita buat. Yang ditegah, yang dilarang, kita tinggalkan. Itu orang yang bertakwa kepada Allah. Matlamat akhirat. Tapi dunia jangan kita buang, jangan kita tinggalkan. Kerana apa sahaja kenikmatan di dunia ini kita ambil, kita kecapi untuk wasilah perantara kita mencari kebaikan di hari akhirat. Ya, baik. Kembali kepada ayat Quran tadi, kan ayat tadi di awal ada menyebut wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Sikit kita nak cerita bab takbir mimpi. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, Nabi sebut begini, ini cerita bab mimpi. Kan, kita masih ada sikit masa lagi. Hadis ni bersumberkan daripada Abi Qatadah radhiyallahu an. Apa Nabi sebut? Ar-ru'ya as-salihah minallah. Mimpi yang baik itu daripada Allah, mimpi yang baik. Kemudian Nabi sebut lagi war-ru'ya as-su' minasyaitan. Mimpi yang buruk-buruk ni daripada syaitan. Fa iza ra'a ahadukum syai'an yakrahahu falyanfith ayyasari. Apabila kamu bermimpi, ya, salah seorang di kalangan kamu melihat dalam mimpinya sesuatu yang buruk, yang dia tak menyukai, yang dia tidak menghendaki ianya berlaku, falyanfith, fi'lul amar, perintah Nabi, hendaklah ia menghembus ayyasari, belah kiri. Ini kan belah kanan, jangan tersilap pula. Mimpi yang buruk belah kiri, hembus, falyanfith. Salah satu riwayat menyebut falyafsuq, meludah. Kalau meludah isteri kita belah kiri, naya dia ludah betul. Apa hal bang? Sorry lah, I mimpi. Kan? Menghembus, falyanfith. Kemudian kata dia Nabi, wal yata'awwadz billahi minasyaitan fa innaha la tadurru wa la yukhbiru biha ahadan. Dan hendaklah kamu memohon perlindungan kepada Allah, sesungguhnya tak akan memudaratkan dirimu, dan kamu jangan cerita kepada sesiapa pun. Ini mimpi-mimpi yang buruk. Ya, terjaga kita dalam keadaan berpeluh-peluh. Contoh, ya, kan ada orang yang tidur-tidur, konon-kononnya ada hantu tindih. Betul lah, mimpi yang buruk lah, berpeluh-peluh dia. Akan terjaga, astagfirullah, astagfirullah. Belah kiri dihembus. Ya Allah, lindungi, pelihara. Kan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dan seumpama dengan ayat tersebut, la tadurru ahadan, dan saya tak akan mudarat. Yakin ke Allah. Kan, kemudian jangan cerita. Ya, jangan cerita kepada sesiapa pun. Kemudian kesinambungan hadis tu, fa in ra'a ru'ya hasan falyabshir. Kalau kamu pula mimpi, maaf ya 1 minit, saya selesaikan sikit lagi. Kalau kamu pula mimpi melihat sesuatu yang baik, falyabshir, bergembiralah akan dikau. Wala yukhbar biha illa ma yuhib, kamu pun jangan cerita ke sesiapa pun melainkan orang yang kamu kasihi. Mimpi sesuatu yang baik, melihat cahaya kah, kemudian kamu dalam keadaan bergembira, maka kamu bergembiralah yang mimpi tadi, dan jangan cerita melainkan yang kamu sukai. InsyaAllah tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, sedikit sebanyak apa yang kita sampaikan, yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.